katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Nimi ja Twitteri? Janne. Sininen vai keltainen? Sinin. Ylä vai alakulma? Ylä. Kui muuten huonot jutut tuolla Amorilla on, Ben Amorilla? Äärettömän huono. Venäjä vai Ruotsi? Venäjä. Hipsterit vai stringit? Stringit. Harhautus vai veto? Veto. Kana vai possu? Possu. Vesi vai mehu? Vesi. Tumma vai vaalea? Tumma. Viesti vai puhelu? Puhelu. Musta vai valkoinen erkka? Musta. Junnu vai konkari? Konkari. Äiti vai isä? Isä. Kärki vai jalkakikka? Kärki. Hanska vai kilpi? Hanska.